ua tumalo le mauga tula, na tafai e le Falefa o Sula, ina ua lagona le pao o tauluavai autusami, e pei o le savali a Satuala i le afu. Ua tatou talanoa foi a ua i alo, e pei o le vii o le ala i Salanoa, ma ua ono ai o tatou laugutu ona faapea ane, Sula ua afi, Sula ua teu, Sula ua maua. Sula ia inā sula, le sini o le alofa. O le aso lenei ua faia e le Alii ia tatou olioli ma fiafia i ai. O le a fata pea ia i mauga o ao, o ou paia Samoa, auā o fatifati lava o alao e toto i ulutea. O le tala matasoo foi e lē soona tafoeina. O ou paia faale-atunuu i aiga ma latou tama, o tama foi ma o latou aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulouna lava. O ou paia faale-Malo, i le eetai o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afio lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lou faletua. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, o Ofisa Sili ma le aufaigaluega i le nofo a Matagaluega a le Malo, o Faalapotopotoga Tumaoti, o Atinae ma le Aufaipisinisi. Afifio foi sui o Malo, Konesula ma Amepasa o Malo o le lalolagi, o a tatou paaga. Tulou lo outou paia. E le vaea le falaooto i ou paia faale-Talalelei, le afifio o le Laulau ma le Fono a Ekalesia Soofaatasi, o faauluuluga i Peresetene, Taitaifono ma Faaao ma Ekalesia Kerisiano uma i Samoa. Tulou lo outou mamalu. O outou paia ua taoto a o se alaoo, o le i'a iviivia. Leai lava se tasi na te toe tauautalaina. E nūnū atu faatini o tausala o ou paia faalupe, i le au fueloloa ma le au tootoouli, o Faleupolu ma le aufailauga totofi, la latou fatuaiga tausi lea. I le suafa mamalu o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, o le Atua o faavae ai lou Malo Samoa, ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai, tulaga o ee, le agaga o le ava ma le migao e tatau ai. Tulou lau faafofoga maimoa mai. Ae avea lenei avanoa ma lenei auala o faasalalauga ou te faafeiloai e momoli le faamalo, le faafetai ma le faamanuia i le Ekalesia pele i le loto, le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, i aulotu, pulega ma le nofo a Matagaluega e fia i Amerika, Hawai'i, Ausetalia ma Niu Sila, o Ekalesia i Fiti ma Amerika Samoa, faapea i Samoa nei. Susu lau Susuga i le Sui Taitaifono o le Fonotele, lau Susuga i le Failautusi Aoao ma lau Susuga i le Teutupe. Faafetai tele i lo outou lagolago, faufautua ma tausoa la tatou avega i le Laulau-a-Fono a le Ekalesia. Lau Afioga i le Taitaifono ma le Failautusi ma le Komiti mamalu a le Au Toeaina, o Tama o le Ekalesia ma outou faletua, tatou tama ma tina penisione, o e ua ae manumalo la latou faatautaiga, faapea foi i le nofo a Komiti, i le paia o laulau a Komiti ma ona sui usufono uma, le aufaigaluega totofi o faafeagaiga taulagi, o aulotu nuu ma afioaga, o faifeau ma aoao fesoasoani, afioga i tiakono, poututoa o le galuega a le Atua, ma le loaloa o le Ekalesia, e oo lava i ana tupulaga ma fanau lalovaoa. Ua faamalo le folau, malo le tauasa. Ua tuanai atu le ala umi o lena tausaga 2021, sa tatou malaga mai ai i le vao, pei o le nuu o le Atua anamua. O se faigamalaga tumu i faamanuiaga, tumu i faigata ma luitau, e saga fausia ai lo tatou faatuatua. Na tatou ui mai i le sami ulaula, a o tuliloa mai i tuau a le fili, na ae mauga o Sinai, na ifo vanu o Akori, na fetaiai ma pa o Ieriko, na sii tau mai Amaleka, o sa Amori ma sa Perise. A o lenei, ua laasia le Ioritana, ua tatou tuvae i Kanana, ua tuta i manuia lo tatou sa folau. Ae faapefea ona tatou taunuu saogalemu mai? O la le fai Salamo, ana le seanoa le Alii na ia te i tatou, ana le seanoa le Alii, ioe, e le o se faautauta i ina, po o se mataala i inei, e leai lava. O aao taitai malaga o le tatou Atua, o le ao ma le afi faaniutu, sa taimua ma mulimuli, sa lotolotoi ma faatonu folau i lau folauga. Aua la ne i ia te i tatou, aua lava ne i ia te i tatou, a ia tuuina atu le viiga i le Atua, ona o Lona alofa ma Lona faamaoni. O taavili ma taamilo lo tatou lalolagi i suiga tetele ma ona aafiaga. O o faamai matautia, ua fano ai le faitau miliona, aafia le tamaoaiga, afaina so o se vaega o le soifuaga masani. O tagata faatupu faalavelave, o suiga ogaoga o le tau, ma louloua o le natura, o tagata sulufaisolo, ona o taua ma le faailogalanu. O nisi ia o le tele o faafitauli faava o Malo o feagai ma le tele o atunuu, ua oo mai lava i o tatou tuaoi. E ui ina afaina nisi o tatou itutino, peitai, lo tatou lava lotoifale, e maofa lava le loto i le malupuipuia o lo outou soifua. Ua laveai e le Atua lo tatou ola. Le Atua e, o ai le tagata ua e manatu mai i ai? Faafetai tele i lou alofa. Ave laia le mua ma le faasao i lo tatou Matai Sili. Ia tatou alalaga fiafia i le Alii, ma ia tumau le viiga i Lona lava Suafa e faavavau. Le Ekalesia e, faamalo faafetai i lo outou soifua faatuatua i le Atua ma le maumaa o ou talitonuga faa-EFKS na faavae mai e o tatou tuaa. Malo le faamalolosi i tapuaiga ma le faitaulaga i le Atua i so o se auala. Tautuaina ai Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola e toatasi, le Ao o le Ekalesia. Malo le molimau, le taulogologo ma folafola le talalelei, aua le fafagaina o agaga. Faamalo le tatalo i le ao ma le po, e nonomanu i le Atua mo se manuia o le atunuu, le lalolagi ma le Ekalesia. O le upu moni, o au tatalo sa faia ma le faatuatua, na faagaoioi ai aao o le Atua e fai le mea e finagalo ai o Ia, seia aulia mai lenei tausaga fou. Faafetai le faitaulaga i lenei tausaga. E ui lava ina tele faafatiatamai o le soifuaga, ae ua e le alo i le ata o le laau. Ua e faamuamua le Atua i Lana galuega ma Lana aufaigaluega faapea lou tuaoi, ae muliai lou aiga ma lau fanau. O lo o faagasolo pea atinae manaomia e aulotu, o malumalu tapuai, o maota o galuega, o maota o faafeagaiga ma isi. Malo le faamaoni i mea iti ma le onosai i galuega tetele. Ua faamauina le siitia pea o lou maau i au faiga taulaga i lena foi tausaga. Faafetai le sailimalo mo le Atua. Malo le faaea i le Ekalesia Keriso. O le upu moni, e leai lava se mataua o lou afusisina e lilo i le silafagaati a le Alii. Faamanuia ma toe faatutumu atu e le Atua lou maau ma lou masui i lau taulaga ua osi. Malo le onosai i luitau ma tofotofoga o lena tausaga. E moni lava le aposetolo, o le tofotofoina o le faatuatua, e pei o le auro i le afi, e iu ai le manuia, le mamalu ma le viiga o le Atua. Ua e manumalo a'ia'i i tofotofoga ma luitau, ona sa e tulimata'i pea le satauro o Keriso, e pei ona sa taula'i le vaai a le au makoi i le fetu o le Kerisimasi. Malo le faatoatoa, malo le tauata'i. A o le upu moni, e leai lava se faiva e asa ma se maumau. O a ni o tatou vaivaiga sa lapelapea ai la tatou auaunaga i le Atua i lena tausaga, ia alofa le Atua e tusa ma le mutimutivale o Lona alofa, faamagalo ma faamamā i tatou uma. Fai ma sui o le laulau o le Fonotele, e momoli atu faamanuiaga o le tausaga fou i le paia ma le mamalu tele o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia i ai le tamaoaiga o le Atua i ou pa, o ou fanua ma ou aai. Ia i ai le manuia o le Alii i ou maota ma ou laoa. Ia pule foi le filemu o Keriso i outou loto, mafaufau ma agaga. Manuia tele le tausaga fou. Soifua.